ostatnich wydarzeń pragnę na antenie radia przeprosić Pascala Brodnickiego za to, że nazwałem go francuską bagietą, ultranowoczesnym brokułem i kalafiorem. Mamo, znów coś mnie ugryzło. Pakuję walizki i wracam do domu. Są sytuacje, kiedy skóra potrzebuje szybkiej pomocy. Wtedy dobrze mieć pod ręką Entil. Entil ukąszenia błyskawicznie usuwa wstrzemięte toksyny owadów, zwalczając podrażnienia, swędzenie i okrzyk. Już lepiej. Mamo, chyba jednak zostanę. Entil to bezpieczny produkt dla całej rodziny.